You don tell me now. You just forgot. You don't No, I tell you just now. Eh? You know, we dey don back come wash hand just now. I think for fire. Dey talk, mama, dey talk, dem dey hear you. We start telling these people as it is. See, somebody can just open fake account and come online to begin to say rubbish online. I'm not a fighter, okay? I don't insult people normally. But what this woman was saying triggered me this afternoon. They are not Benin. This is one thing you should know. No be everybody wey dey speak tribe. Like as I dey now, I dey speak Yoruba. You come think say I be Yoruba woman. I'm not a Yoruba. These people na dem be the one gbikuyewo. Dem no dey shame. If you want to do anything, do it inside and get inside. You don't need to bring your dirty pants outside. What nonsense is that? If you no fit sleep with your husband again, you need another person to la lọ́wọ́ ẹ. Then take your dirty skirt and take it inside. You don't need to come outside and be saying rubbish to people. Children are on social media. Any small thing everywhere though. Any small thing here though. Because of this same idiot nuisance, constituting nuisance on Edo cyberspace, talking rubbish. What are you people trying to portray out there? What is it? This is nonsense. It doesn't make sense. The man don die. Na her adulterous behavior na im make the man gbola kpai, because she's an adulterous woman. When a woman begins to fornicate and begin to sleep with different men, that nonsense dey kill man penis. The man no go fit come dey do anything again because of their useless character. Then when they want to talk, they'll say na all the women wey dey abroad. They'll begin to classify all of them together. Inside these women wey dey abroad, there are responsible women in overseas. But you see, because of all these mosquitoes, these miscreants that are coming online to begin to say trash, they are the ones that are making them to classify all the women in Europe as nonsense. They ridicule them on social media on daily basis. Any small thing, women wey dey abroad no good. Any small thing, single mother. Any small thing, single mother. It's because of people like this useless joy giver wey can never get joy. I stand in Edo soil today, I dey Benin, and I swear for that woman Joy wey no get joy, it shall never be well with her ever again. In Jesus' name, she will never know peace. Since she dey do rubbish, she no enter inside house. Make she go dey do her nonsense. She say she wan bring her come out so that other people will begin to talk anyhow and say it's a normal thing. It shall never be well with her. Na disgrace that she go take come back unless she repents. That is what I have to say. God punish her. She will never find joy again in her life. In Jesus' name, amen. Okay, what of the woman wey dey teach her the thing? The woman wey dey teach her, what is your message for her? The woman wey dey teach them the thing. The woman wey dey teach them the thing, what is your message for the woman wey dem call Monica, wey dey teach them, wey dey engineer them? What is your message for the woman? The person wey dey teach them, if I dey the platform where the person go come out, come dey make mouth, I go fire am. For now, I believe say nobody fit teach anybody anything if your mind no dey there. Because say your mind don first dey there, that's why you go do am. So make I first catch the person first. Make I meet am for this kind behavior when I know say the platform na where I fit climb, I fit talk, or make come my platform, make come talk this kind rubbish. That day, me and I go wear trouser. Ìyẹn gbé ó wá gbọ́n. Awúwe ní wèwe ìwé náà gbé kí ọ̀dọ̀. Shameless women, why your husband prick no go fall like a falling mango when you don use abomination take finish everything wey the man carry come life? Destiny killers, useless women. Some of you are so useless. Leave with the responsible ones. Let us walk with pride. God punish you people. Idiots. Wow. Agwan, I'm gonna talk now. Agwan, Agwan. Hello. Everywhere don seize. Wahala everywhere. When I dey talk, when I dey talk, who wan talk, make you mute. Who don still talk, make come down. Who don still talk, make come down. Okay. Don hijack my platform. People no dey here again. Hello? People say Prince. I greet you, brother. You dey hear me? Yes, I dey hear you, bros. Abeg, people still dey here dey watch. Yes, people dey watch you. You get 444 views and 246. People dey watch us. Yes, 441. Really? Yes, and about 2, 4, 6, 8, 10. 10 people, I think. Nine people dey the panel. Oya, more dey talk. I no dey see anybody again. Eight people for the panel. Eight. Yeah, people dey, people dey. Yes. My brother Prince, good morning, abi good afternoon. You see this whole issue, Obaigbo ko no da gwan for ban, ya kaka bo wa comment okwo ni, okwo no, oni ogele okwo Edo. Oni ogele okwo Edo. We need people like her. Ni a la la, ni a gwan, ni a make na educate okwo Edo ni do wodo. No ma, ni ma na yo wodo ya ha. Eghe nede ihwo Edo ni ro wodo. Una aro wodo, okpia na mu igho yuwo uni. Okpia re na yo bodu wo bo yisef. Awa no. Ohwo Edo no ro wodo eghe nede, ohin atuta oga rukpon. Okpukpon ya gwa hara. You understand me now? Eghe na ije na, especially we bo na ije na. If every man, if no man ebo, in I wo. Ave mi dan ebo, e yan imitate. Ohwo no, ogbe no kpia no ri ohwo yo wa wa, i ga ki una de wa de o, kan i ga re social media. O dan we, o bi na ya tell e we kia we. We ti correct o han instantly. Runda are we bo. We no fo no re we bo, udo ata we ne ri ona ya wo na e, we no na, ona ya wo na e, we no na ya wo na, we go wodo we ye. We wa bua. E no. Ọrọ vbe itan wẹ, Ẹdo wẹ, eke akanmwa ọkpọlọ, awa nọ vbe gbu enọ ma yan. Okhuo nọ i ro wọdọ nẹ, anything nọ concern egbe vberriọ, emwi nọ khẹke nọ i gha rrie ọye at all. Because Ẹdo wẹ, e ọ ma rẹn mwẹ, ekhọe rria. And 85% of the women nọ ro wọdọ nọ discuss issue iran na vbe social media, emwi na ni rri iran ekhọe. And ma ni ikpia ni vbe rhie okhuo ye owa, ọ khẹke okhuo ni ma rhie ye owa. Ẹdo wa na ti mu, a ti mu ota na ta, okhuo ni ma rhie ye owa, ọ khẹke na correct iran, na make iran understand wẹ mo okpia mo rhie wẹ ye owa, o wọ rhie mẹ ye owa, rhunmwuda a miẹn ọbe eva vbe ẹguae ọkpa. So the men nọ ma rre avbe ikhuo na, they are contributing to these whole things nọ sunu vbe social media na. Wẹ ne okpia nian, or wẹ ne okhuo, wẹ ne okhuo nọ ro wọdọ, ne uwa ya ya ghẹ yan ọdafẹn okpia ne ọ mu igho ye uwẹ uhunmwu, egbe owọdọ a wọ wẹ nẹ, u pack yan owọdọ a, u kpase the man re. U ma na gha ro owọdọ, ọkhọn wẹ ya ru ekia vbe eka, ọkhọn wẹ ya ru ekia vbe udo, ọmwa rhọkpa i tin blame wẹ yọ. So ma ni ivbi Ẹdo, especially ma ni ivbi Ẹdo ni ro, ikhuo Ẹdo ni ro wọdọ, ọ khẹke ne ima reason a life vbene avbe iji ma ya live ye owọdọ ẹ. Because wa suẹn ghẹ yan okpia nẹ, okpia ni ma na de ye rundẹn rundẹn, ọ ma na affect okpia ni, ọ affect iruẹ ne uwẹ biẹlẹ ne okpia ni. You understand me now? And two, you as a woman, ọ ghẹ yan ọdafẹn wẹ, uwẹ, wẹ ẹmwẹ ọmọ okpia, ovbi uwẹ na iwanre, ọvbokhan na do ru ẹdae, how will you feel? Those are the things our women need to be putting into consideration. Because a cyberspace na, ivbi ẹvbo vbe bun vbọ, wa na miẹn every time, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo. Ene na emwi na na ya, nọ sunu, avbe emwi dan ya nọ sunu vbe ẹvbo ebo na. Ne eghọn usẹ ma ni ivbi Ẹdo ọ vba bun. But ivbi Ẹdo a vba wọ ọkpa, ma vba talọ, talọ, talọ vbe social media. Ke ikpia nọ khẹke nọ correct iran, most of them are even worse than the women. So ma ni ivbi Ẹdo, ọ khẹke ne ima rẹn eke na ke dee. Ọ khẹke ne ima rẹn eke ne ima ke dee, ne ima rẹn root ima, ne ima rẹn tradition ima. Every time, every time, khian ya rẹn ne ima vbe emwi nọ ma ma. Vbene ọ gha vbe okhuo ni na ta vbe Monica vbe ni kẹ, vbene ni ghe, mẹ a gberra ni vbe social media, mẹ scroll gberra ẹre. Because emiẹtẹ ẹmwẹ ni khin. Emiẹtẹ ẹmwẹ as a real Benin man, a ye ọdanmwẹ emwi nọ ma ba ni. Wẹ ne ọ wu wẹ ọbo, wẹ rẹn ghe okhuo ro wọdọ. Okhuo ne ọ ro wọdọ, u na ye obọ da yi, u na rhie obọ kan ẹwẹn, u na fi obọ yọ uwu egbe. Ọni ogbokpia vberriọ, rere gba ne ogbokpia vberriọ. Wẹ rẹn ghe okhuo ro wọdọ. Okhuo ne ọ ro wọdọ sef, okpia ne rere gba ne ọ vbe ẹdẹ ọmwẹ aro ne a ya hẹ ẹre. U fia ufa, egbe vberriọ vbe la yin wẹ khọ ẹre, a mẹ u vbe wẹ unu ne ọ na do la social media. Ọ na rhuan ghankan, u na do a guan vbene u ya wẹ, vbene u ya wẹ re. Ekhue mu irẹn. Ke the man, ke the woman, ekhue mu, and the family of the man nọ ma rre nene Monica. Iran yen ọ. Ọmọ ẹsẹ ni a ya ti omi ya ni a ti ọwọ kan ẹ. No dey ticket no dey Nigeria. Ni a we mi no heke. Eh? So wa la wo wo, wa ni hu ewe bu. Iye Nigeria ara mu, ni ara ti wa ni no ma heke wo wa. Eni nu wa over social media. Eni nu wa you know wa ta lo. O jin aya mi wa fo. E ikpia ni re we bu o mu wa gboto. Wa ni bu wo o mu wa gboto. Ani ani ve ro wa ni o heke ni are we ihu responsible women wa ve re we bu na ni marry ni ro wo do ni ri gbin ale, ni ri oda fin ale. E ya dueki no ma gba na. E ya dueki no ma gba na. Ihu edo ni ro wo do wa la wo wo. Wa ri egbu wa le, wa ri oda fun wa le, wa mu ji egbu wa, wa mu ji edo egbe, wa ge mu ni edo ria. So e me we ni die ta ni we adam e ne ni ke ya rita. Wa be we ne ge hai. For your contribution, why? Onwe ogbe so we ro, eh? Ikpia no ma set your way, ihwo, be mo bo we lo we rio. Unda we, iwe do we, I ti gbo kwari e yo wa. E meant to get him, eh? There are things no ma aga u. You as the man who correct, who put in order. You understand? Because ohun we ri yo wa na we ti ka my what wrong. Or we ti ka my we ni una ma gba. Meaning you are not worth to be a husband. You get? Yeah, because I attend atana or obey the man no ri ya yo wa because tafia manage in a way because in my channel where na where ikese man no ye gbe te gbe mi rio. Eh, mi no gba. Ohono gbe ma kodo bo mu go you go own self. O make what many are close say we are when it at all. I wa of a visit a positioning. E meant to get him, eh? Omo no gele nwa okpo wa lo nwa we no nwa we arrive ye wo wa. Suppose no we wa so pe amu go you wo no mu yo wo ne. Eh, we e tradition so we ro yen yen ma wa. Eh, no si na hana ka na hana tagere ave asin ya eni ya we ni go se chosi ya no. Okpe ti aro wa yo ko yo wa hwa we no ma gba we social media. O do we we ti gwe gun ama possible. Oni odo. You understand? Eh, but if you know a major thing in my channel where you no gba, especially una kedore, una kote doni, una ye kedoni ya huene. Or una be nwa wera be ywe wo wa. Or suppose nwe we o wana ago piane. O wa areva, unless ma o nu areva. O we ti aro, o we ti de wo pa yo, o wo pa ye. You wo wa, ma possible. E meant to get him, eh? Wa, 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 wa. Because there are many things no involved no lele again. O mi e Sonia, in ya appointment, disappointment, disappointment. O mi e Sonia, e keni we, in aruwe bi we ye fun e. O mi e Sonia, e ni ariri yo boy ye de yo. O mi e Sonia, o gbe 20 years na we bo gbe 100 days na we bo. No re no de no ma gbe 5 years. O so anyo ba wa. As in all 10 7 no do no pe na we bo because why? O ya go oto wa, o ya go wa no kede. E meant to get him, eh? Okpiama na wo wo wa wa is a different case. But one maybe okpia no ye o kan ya ya we ya ya ve ya we ata we. O no feel where you wanna ya zone. Okpia woni obiedo. We guzo no kpo no ya feel where you right from time. May so rest in peace. Ra we gonna ragbon. Awa ha meti meni kpia. If no you wo feel where you want, why so? I we regbe na ma ta we we. I wanna watch try o bu nwe wa no. You understand? There are things no ha mo ko no weri yo wa. Oh, he we yes give me no da fin ye wa give me ne wa. E sweater. E kwe so ro ase omo no wa wo wa. Odo ye bro ge ya follow up. We ne he na guilty. O ko we zone wo ka o ne. O second one ye we because wo ka zone ye wo ka o second one na ya problem. Wo ye we zone wo. E no wa we ni wo no wa hia ko ya pokwa. Amana be mare heavy crime down the ba do odo yo wa odo asina ma koto ga no ya la o da o la ge ke ba bete. O wa ru yo ko no wa gwa yo wa. Unless e clan ya ifa no. Ni mi na be ta mo ma mo no wa okpo e we yes. Ah, won do na won do ne. E be kera ya gwa yo because me believe we plan ya no. Wa ya wa we se. Salobo Adebawe, my sister. Ya domo wa, ya domo wa ba fon wa bere ne ge kai. Kakabo gelegele no e wata no, you know what I see. Owe Adenya ya kai. So kwa okpa no wo eva no emi me mi wo we ihwe so we ro we no we ro bi kpia so we ro we ro bi ihwe so. Ihwe so we ro no kpia we atama we ge owe Adamu ehwa. So e dey emi relationship e so ji. You understand? Ihwe so ro no kpia we tama we emi nana no na o ma heke. Based on where I be read we bone be ya we, o be atama we we, eri oje, we ni tami, we ni we ni ri o ke no oje. Ebe 40 ikpia ni gun. Ikpia so wa be ro, na na mi we. Runde me we bo na be ya. O fi mi ni bun, o se abe problem na no, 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 so no na. Wa do mu pa mu we renge e. Be Nigeria, e ma ni be lu social media be, ya be ro wa. Ve no ya ton ve mana, ve no ya ton ve mana, o khere mi o khe. E ton vo wa ve di oni. Avo ze ni e ni bun do ve vo na. Ihwe ma ni ye ve ro wa. Iyan e so ve do e ve di oni. Ni bun ve do e. You understand me? So, here, here, ahia ta here, here. The truth of the matter ma gbera we. Avi huo na. Wala ho. Odo emo kere, odo emo kpolo. Oda fun wa agu wa gun wa ga dan mi ho. Unda, o wa da negbe, o si emere. You understand me na? O ma wi en ha gbe rere, rere wi en ha hi o ma he. Uge we o ga logo. So, oni o wa the truth. We maybe we ikpia so ve ro gele gele, ve nu wa ve ta sin, ikpia so ve ro no wa so ku. O ma mi e, e ki e, e we bo aje agwo ku ogun a. Okwo nya tin, o. O me, wo ge, tin a kha na. Me, nunu na. Ose ego ugbe so. Ude na. Ose mi no bun, ose moto, ose wa ugbe so. Na be ze da we, maybe wa ge okwo we, maybe okwo we no ma heke, e za o, e so e gbina. Ure ko tie, ure ko we gu egun. But if we so we ro, e be mi no ya gun ya gun, e ya e hon. Iyan hon. You understand me now? So, oni o wa we, ni me wa mi, ni me mi, wo ge Monica no ro. Okpia ni, de okpia na no ma, because he got social media pa na ta we, ni Monica ya. Understand? Ni wa gbata we, wo wa we nene mi. Ah, o no ye na. We, eme we bo na, oriye, oriye. Owo, owo, ana we dolo wa ni buyi. You understand? Owo na ban, owo ban no a. Hello. Owe te Monica ban no a, wo wa no na tinye. Owe, ori tinye la o wa wo. Dey a man of a day. Me to get him, eh? When you could go away, baby, on him. Maybe me and what that for, you know? Understand? But we not back in the recent. Yeah, we no ma, I ye better. The man so raw, we ni ya really wa me ya follow up with. Of which ya my way wrong decision. No. Emma, waro waro kopo went to waro, too wrong, we wrong. We are just talking about general now. Matter, Okaka, oh, okay, good afternoon. Good afternoon, well done. Just for only one thing when I want just talk, maybe two things. Una need to know say some women dey this Europe, eh? When be say their husband know wetin dem dey do, say dem dey go dey knack on other people, dey bring money come for their husband. Na we, then with the husband, na dey gather dey do the things. No be say their husband no know. Like the way Monica take dey talk, you know, e be like say wetin your husband know say his wife dey do. No be say na e back for dey do am. Two of them know wetin his wife dey do. They know wetin they dey do. There many like that. Women dey like that for this Europe. Their husband and wife, they dey gather, they do the things, the nonsense wey they dey do. Because if they even know say they shout go reach tomorrow night, e no get wetin Ambrose go do, because Ambrose know say na wetin he with his wife dey do. There many like that for this Europe. No be only Monica even dey inside. Very useless attitude with their behavior wey they dey do. Eh? All the name of money. Eh? Advise others. Wey be say e dey come up, wey wan imitate such thing. No be wetin go. I pray make dem change o. I pray make dem change because many dey inside o. Many. Na the one wey we see be this one, eh? Na the one wey we see, eh? There many for inside. A dollar and one. Na dem dey for inside. There many. This whole thing, my sister, is not even been like to start with. The woman sef get family. You understand? You as a family member, you as a parent, you dey watch your daughter dey come out for social media dey talk this kind thing. You no fit even call your daughter make she enter house. And you na you as the man, you go sit down. Your wife dey talk all this kind thing. When my thing dey go, marriage is not by force. If you dey with woman, you see say she no wan accord, she no wan accord with you, she no wan calm down with you. You walk out, leave am for the marriage. See, make I tell you now, bros, no vex o. Make I just quickly talk wetin I wan talk, make I comot. You see this life, eh? He say this man, no say this man na Ishan, me na Ishan, I no be tribalism person o, eh. Me and Benin and Ishan, all of us na the same, but anybody wey come talk say dem no be the same, na that one na the pocket, na be that one. He say na Ishan person, na this Ambrose marry. That marriage don kick bucket. E don kick bucket, dem don go use broom take pursue am. Where if a mama of the woman dey pass for market like this, dem dey do nose like this. You no hear say im pikin dey fuck around for husband house, dem go pursue am. Im mama, everybody wey dey area, dem go know wetin im pikin dey do. As far say na Benin marry now, if he manage am, bear am, dey there, e no comot. Oh, wa go give am. And I see life, eh? Na so life be o. Why the man family no try make dem, although maybe dem fit don try. Dem tell you say the man brother, dem tell you say the man brother and his sisters, dem dey abroad o. You never hear video wey dey play, wey dey fly around? Dem say the family dey around now. The family dey Europe. Maybe those ones don talk, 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 dem no take. Although Benin dey make one parable say, "Ekwe mojire no mo, mo tio." No mo tio, eh. Understand? So it's possible the family must have spoken to an extent. Maybe dem say, "Since you no want it, make we leave am now." Dem know and dem want to live their lives. You understand? I'm sure the man is also benefiting from the game wey the woman dey play. If well, not, well, na no be today. You see, eh? See, eh? Make I tell you, all these people don tey for inside the game. No be say na today dem start. All these people don tey for inside game, as in maybe that woman be na, dem say that woman na club house na for dey work before. Maybe if you just call your husband now say, this oyibo dey look for person wey wan dey knack me, go dey look am o. Maybe na there dem for take start o. E don tey wey dem dey inside before dem come born, and the thing dey don dey used to dem. Dem many like that for this Europe. Dem many, dem many, dem many, eh? You know say before, me, I'm not talking about their past. Nobody wey no get past for this life. But immediately you don say this thing, you don stop am. You don ready to settle down. You don ready to dey with one person. All those things wey you first live, all those kind wayward life, you go leave those ones. Some no dey leave am o. No be everybody dey even, dem no dey leave am. Some no dey leave am. Some dey inside till tomorrow, dem dey inside. Dem no fit leave am, dem no fit comot hand. All right, make I leave una now. Una bye bye.